Baengh orn ndorm. Yietc zuangx baengh orn nyei fai? Mbuo ih ndorm haaix dauh juangc cie daaih maaih nyei fai? Juangc cie yietc dauh, i dauh, buo dauh, biei dauh, caux jienv mbuo biaa dauh. Mbuo mv oix juangc cie daaih fai? Baengh orn ndorm oc, good morning. Yietc zuangx baengh orn nyei fai? Ok, maaih deix mv gaengh haiz. Mbuo yietc zungv bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Ih ndorm maaih mienh muoz-doic yiem go nyei maaih nyei fai? Daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix. Yiem ganh norm leiz-baaix dorngh maaih nyei fai? Good morning. If you are first time here, we would like to welcome you. Anybody here first time? O, dorh aac. Meih zuqc daaih nzunc yiem naaiv laangz fai yiem haaix norm dorngx daaih? Yiem Stockton. Dorn daqv nyei auv. Luangh Daanh. O, ok, wuov mbuo yietc zungv mbaix buoz welcome ninh oc. Yiem haaix daaih yaac longx, zoux auv zoux nqox zoux ong zoux gux yaac longx oc. Mbuo welcome. Mbuo longc hnyouv zipv. Aengx maaih nyei fai? Yie hiuv duqv maaih dauh nor lorqc, dangh daaih maanc zipv ninh naaiv hoc. Maaih nyei fai deic-bung? Anybody here first time? Or you are second time, you are just a guest from other churches? Well, mbuo naaiv muangx dongh ba'hnoi hnoi ninh heuc mbuo daux gaux, tengx jienv daux gaux wuov, ninh muangx hin wuov, ninh duqv ninh m'jangc dorn taux daqv. Liuz nor wuov, naaiv tov meih souv sin bun yie mbuo jiu-baang doic mangc dangh oc. Dongh dauh naaiv, siang-laangh yiem Janx-Taiv deic-bung daaih oc. Aav dangh mbuo welcome nyei aav dangh fai ih zanc aqv? Ih zanc duqv nyei. Ok, naaiv nyungc meih cuotv daaih souv jienv ndor liuz, mbuo gaax haaix dauh oix welcome meih daaih caux meih nanv dangh buoz mbuo yie souv jienv naaiv lorqc. Ok, norm bun 2 minutes mbuo cuotv daaih caux nanv buoz oc. Welcome dangh ninh mbuo, wuov ninh yaac sienx Tin-Hungh mi'aqv, zeiz hnangv. Liuz nor wuov mbuo welcome ninh bieqc wuov jiu-baang duqv. Wuov Tin-Hungh dau mbuo daux gaux nyei waac oc. Zoux sou duqv daaih mv baac aengx maaih background check lauh nyei naaic, yie gorngv mbuo muangx mv lauh lorqc. Ok, liuz wuov gengh mv lauh duqv daaih. Ninh gorngv, muangx mbuo i hmuangv gorngv wuov tov mbuo jiu-baang tengx jienv mbuo daux gaux bun ninh mbuo caux mbuo yiem jiu-baang nyei naaiv. Ninh mbuo ฝากเนื้อฝากตัว nor, ninh mbuo gorngv. Dauh heuc muangx hin, wuov dauh heuc naaic hin. Haaix dauh zoux dorc, haaix dauh zoux gorx yie mv hiuv. Zoux muangx naaiv daaih duqv zoux dorc mi'aqv oc. Aengx gauh hlo mv maaih nyei oc. Mbuo yietc biauv mienh, domh nzoih sienx Tin-Hungh mienh wuov, mbuo duqv yietc dauh dorc, yietc dauh gorx, yietc dauh muoc, yietc dauh youz daaih bieqc jiu-baang, mbuo yietc zungv juangc jienv a'hneiv oc. Wuov, domh nzoih, mv gunv mbuo haaix fingx mienh, se mbuo ih zanc benx yietc biauv mienh aqv. Mbuo nanv jienv buoz ziouc yie gorngv mbuo haaix dauh nyei muoc, haaix dauh nyei mauz, haaix dauh nyei m'zing nyei naaiv, liuz mbuo haaix dauh longc wuov dangh daaih lorz yie. Liuz aengx caux jienv wuov ki oc, haaix dauh maaih fu'zeih naaiv mv duqv nzuonx biauv, hmuangx mbuo guangc mbuo cie wuov daaih lorz yie duqv. Ok, laengz zingh Tin-Hungh aqv. Laengz zingh weic zuqc mbaix buoz oc, zipv dangh ninh mbuo. Ok. Zueiz duqv orqc, mbuo yiem hmuangv, laengz zingh. Welcome. Hnangv naaic mbuo aengx maaih haaix dauh fai fungx ndortv fai? Maaih nor mbuo, weic, naaiv daux gaux oc. Maaih dauh mv duqv cie niouv nzuonx aqv, dongh naaic aqv. Maaih m'zing oc, m'zing caux maux. Mv maaih m'zing aqv, daaih mangc buatc jauv nzuonx oc. Ok, hnangv naaic mbuo nzingc nzingc hnyouv orqc, mbuo bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh nduov mbuo. Ok, mv nzunc dingh duqv oc. Jangx mbuo gorngv liuz mv nzunc dingh duqv oc. Sekv-sekv nyei orqc, mbuo juangc jienv gapv zunv hnyouv mbuo ceng Tin-Hungh naaiv zuqc longc nzingc nzingc nyei hnyouv nyei. Se gorngv mbuo hnyouv mv nzingc nzingc mbuo, hello, muoz, maux, muoz-ziux, o, m'zing, ok. Muangx sorng, muangx sorng. Ok. Mbuo nyei phone wuov oc, nyei bungx daic mi'aqv. Mbuo haaix dauh maaih phone wuov, dangh ning ning nangv nangv deix, mbuo daux gaux jienv se mv yaauc tov mbuo guon dangh phone orqc, dangh mbuo zuqc baac la'baaix mbuo daaih maanc koi. Ok. Nyei mbuo yietc zungv daaih nzieqc nzingx hnyouv mbuo daux gaux la'juangc jienv ceng Ziouv orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv gapv zunv naaiv maaih dorngx jorm nyei, siouv nyei, mv gunv ga'nyiec borngz mbiungc nziaaux, duih mbiungc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo haih daaih duqv taux naaiv. Laengz zingh Ziouv bun lungh duih mbiungc yungz baamh gen, bun nziaaux buonc, buonc guangc dongh lorz hopv nyei, dongh baengc nyei, bun lungh ndiev haih duqv njien-youh orn-lorqc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo oix fungx nzengc yie mbuo hnyouv, yie mbuo sin, yie mbuo lingh wuonh ceng Ziouv. Ziouv aac, weic zuqc meih zoux domh hungh, meih zoux lungh ndiev nyei hungh, zoux yie mbuo nyei hungh yaac zoux yie mbuo nyei Ziouv, zoux yie mbuo nziaauc doic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, bun yie mbuo duqv jangx hnangv naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv caux yie mbuo dongh yiem yaac tengx jienv yie mbuo haih longc yie mbuo hnyouv, longc yie mbuo nzung ceng Ziouv. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo juix norm ziouc bun Ziouv, yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Dauh dauh baengh orn nyei fai? Good morning. Mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. A'hnoi camv dauh duqv daaih nyei fai? Muonc nyei fai? A'hnoi wuov za'gengh muonc gauh meih mbuo. Laengz zingh meih mbuo tengx njaaux yie mbuo mienh lunx oc, dongh wuov beu njuov caux nyiemc njiec zaux, za'gengh muonc haic. Aengx hoqc nyienz deix nqemh oc, yie mbuo nyienz jiex ndiqv jiex da'gorh, ndiqv gorx yie ndorpc ga'ndiev ndaauv mun nyei. Ih hnoi buonc naaiv jienv bandage. Yie mv baac buatc dangh nor, mv baac yie mv maaih gorngv ninh, yie gorngv yie ganh. Ok, yie gorngv hnamv Ziouv nor, meih mbuo gorngv haaix nyungc? Hnamv mienh. Hnamv Ziouv. Hnamv mienh. Ok, mbuo ih hnoi duqv daaih ceng Tin-Hungh oc, mbuo baaux nzung aqv. Yie daaih ga'qiex Ziouv Yesu, dangh sienx Ziouv zaangc jaax mingh. Ziouv jienv geh gorngv mbuo maanc mienh, Yesu nyei baengh hingh jiex. Tin-Hungh jienv haic, bun yie nyei hnyouv maaih njien-youh, gauh camv jiex nyungc-nyungc sic. Yie oix gorngv zien nyei kuv fienx, gorngv Yesu dongh cing-nzengc Ziouv. Yie oix gorngv loz-hnoi nyei jauv, dongh Ziouv Giduc hnamv mbuo. Yie oix gorngv kuv muangx nyei waac, dongh horpc tengx Ziouv nyei waac, gorngv taux hnyouv Ziouv gengh njien-youh, naaiv za'gengh mbuoqc horngh haic. Oix gorngv taux zueiz lengc jeiv nyei, weic zuqc mienh camv maiv hiuv taux leiz nduqc zuiz nyei leiz, dongh Yesu nyei hatc maaz. Yie oix gorngv zien nyei kuv fienx, gorngv Yesu dongh cing-nzengc Ziouv. Yie oix gorngv loz-hnoi nyei jauv, dongh Ziouv Giduc hnamv mbuo. Yie gorngv cuotv deic zuqc nyei leiz, bun haih jiex nyei mienh muangx. Mienh yaac oix muangx camv jienv mingh, hnangv maiv gaengh muangx jiex nor. Yie buatc Ziouv nyei jangx wuov zanc, a'hneiv baaux diuh siang-nzung, se dongh loz-hnoi nyei zien leiz, dongh yie zinh duqv daaih lauh. Yie oix gorngv zien nyei kuv fienx, gorngv Yesu dongh cing-nzengc Ziouv. Yie oix gorngv loz-hnoi nyei jauv, dongh Ziouv Giduc hnamv mbuo. Yie kangv buonc Ziouv Giduc lengc jiex nyei waac. Yie oix zuqc yietc liuz ceng yie nyei Ziouv Yesu, ceng Ziouv taaih ninh dongh oix hnamv mbuo dauh Ziouv, kangv wuov Tin-Hungh lengc jiex nyei waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh lengc nyei waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonx Tin-Hungh caux yie lengc jiex nyei waac. Yie oix zuqc kangv wuonx maaih haaix zeiz nyei waac, maaih kuh naanc zingh weic jienv yie zuqc maaih gamh nziex. Yie kaux Ziouv Yesu, ninh ziouc bun yie hingh jiex, kangv wuonx Tin-Hungh lengc jiex nyei waac. Sienx longx, sienx longx, oix zuqc sienx longx Tin-Hungh lengc nyei waac duqv njoux. Sienx longx, sienx longx, sienx wuonx Tin-Hungh caux yie lengc jiex nyei waac. Yie kangv wuonx Ziouv lengc Ziouv Yesu zoux yie Njoux Ziouv. Wuov hnoi yie hnyouv guangc nzengc njien-youh, oix mingh feix bun zunh yaac Yesu. Sienx njien-youh, sienx njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Hnyouv benx cing-nzengc, za'gengh njien-youh, yietc liuz oix hnamv haic Ziouv Yesu. Sienx njien-youh, sienx njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Yesu siev mengh bun yie hnamv ninh, yie zorqv yie ganh yietc zungv bun ninh. Yesu yietc liuz maiv haih goiv yie, yietc liuz beu yie taux ninh nyei hmien. Sienx njien-youh, sienx njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Hnyouv benx cing-nzengc, za'gengh njien-youh, yietc liuz oix hnamv haic Ziouv Yesu. Sienx njien-youh, sienx njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Jiex hnoi yie yietc zeiz ninh Ziouv, yie zeiz a'hneiv zoux ninh nyei bou. Ninh nyei waac, ninh nyei jauv, ninh dorh yie baengh orn nyei taux biauv. Sienx njien-youh, sienx njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Hnyouv benx cing-nzengc, za'gengh njien-youh, yietc liuz oix hnamv haic Ziouv Yesu. Sienx njien-youh, sienx njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Oix zuqc kuangx nzengc baamh gen nyei orv, bun Ziouv bun yie baengh orn taux daauh. Nqa'haav faaux lungh duqv buatc Yesu, zien-zien buangh nyei, zien-zien njien-youh. Sienx njien-youh, sienx njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Hnyouv benx cing-nzengc, za'gengh njien-youh, yietc liuz oix hnamv haic Ziouv Yesu. Sienx njien-youh, sienx njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Ih zanc mbuo mbenc fongc horc, fongc horc wuov deix cuotv duqv oc. Yie mbuo lomh nzoih daux gaux fongc horc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv mbuo yietc zungv jiu-baang doic, ih ndorm yaac duqv nzuonx taux Ziouv singx dingh daaih baaix ceng Ziouv. Mv gunv gorngv duih mbiungc yaac, meih Ziouv yaac ziux goux yietc zungv duqv Ziouv njoux baengh orn yaac duqv nzuonx taux Ziouv singx dingh daaih. Yie mbuo baaux nzung taux ndaamv-dingh, ih zanc norm ziouc yie mbuo oix gapv sin gapv hnyouv weic siou naaiv deix fongc horc nyei nyaanh daaih. Yie mbuo liouh jienv zoux Ziouv nyei gong, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Meih Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc weic naaiv deix zinh nyaanh zoux Ziouv nyei gong, yaac meih Ziouv bun mienh muoz-doic siec hnoi zoux gong, juqv hnoi zoux gong, siec hnoi dingh guon hitv kuonx hnoi. Ih ndorm yie mbuo duqv gapv zunv yaac ih zanc norm ziouc yie mbuo fongc horc naaiv deix zinh nyaanh daaih weic longc zoux Ziouv nyei gong, yaac tov Ziouv juix nzuonx bun dauh dauh dongh ninh mbuo cuotv camv fai zoqc, meih Ziouv bun nzuonx bun ninh mbuo, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo ih zanc norm ziouc yaac oix siou naaiv deix fongc horc nyei nyaanh laengz zingh dengv Yesu nyei mbuox fongc horc. Aamen. daaih dorh yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauz nor. Yie mbuo liemh zeih buangh lungh gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo, zuqc guangc nzengc baamh gen baengh mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu buangh jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu maaih maanc mienh, ninh daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Ziouv ziex lorz duqv nyaanh, jangx daaih nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hopv. Ziouv nyei en oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. Ziouv Yesu ganh gorngv, daaih ganh yie zuqc yie zoux kuv mienh gorngv, zuqc siev mengh yiem siev zinh nyaanh caux siev muangx doic zoux hengx douc zuqc kuv diex. Ziouv Yesu buangh jienv tin-dorngh, jiex baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu maaih maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Lungh ndiev mienh daaih maaih duqv haiz Ziouv Yesu nyei kuv fienx, nzauh heix zaih maiv bieqc ziangh hoc, dongh naaiv ganh mingh zoux hengx douc zuqc kuv fienx. Nzauh heix zaih maiv bieqc ziangh hoc, dongh naaiv ganh mingh zoux hengx douc zuqc kuv fienx. Mbuo lomh nzoih jiez sin baaux nzung oc. Nziex cing weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Daaih gueic jienv ninh nyei nza'hmien, longc hnyouv cai gamh nziex ninh. Ninh maaih maaih yietc deix zuiz, yie mbuo yiem cing-nzengc dorngx. Nziex nzingc weic zuqc cing-nzengc wuov dauh Ziouv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Nziex nzingc weic zuqc Ziouv ganh nyei njang-laangc weic gorngv yie mbuo yietc zungv. Ninh yaac maaih singx-doz ziex qienx, ninh gengh gauh njang-laangc jiex. Buatc naaiv njang-laangc nyei hungh, haih za'gengh mbuo horngc haic. Nziex ganh nyei njang-laangc, weic gorngv yie mbuo yietc zungv nziex zingh weic Ziouv nyei zong qaqv yiem naaic, cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Ninh daaih njaaux yie mbuo cing-nzengc, ceix en zorqv yie mbuo longx. Nyungc-nyungc ninh haih tengx zoux, bun hnyouv zong sienx kaux ninh. Nziex zingh weic Ziouv nyei zong qaqv yiem naaic, cuotv daaih oix tengx yie mbuo. Weic nduqc zuiz ninh hnangv haaix nor, oix zuqc kaux Yesu nyei kuv nziaamv, haaix nyungc bun yie hnyouv baengh orn, kungx maaih Ziouv Yesu nyei kuv nziaamv. Ziouv yiem ziepc nzaangc hnyouv nziaamv, njaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc, weic yie kaux ninh nyei nziaamv, yie nyei hnyouv ziouc zouv duqv baeqc laangh. Zuiz-mienh hnangv haaix nor duqv njoux, oix zuqc kaux Yesu nyei kuv nziaamv. Haaix nyungc bun yie zoux kuv mienh, kungx maaih Ziouv Yesu nyei kuv nziaamv. Ziouv yiem ziepc nzaangc hnyouv nziaamv, njaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc, weic yie kaux ninh nyei nziaamv, yie nyei hnyouv ziouc zouv duqv baeqc laangh. Hnangv haaix nor maaih ndortv-beiv nyuoqc, oix zuqc kaux Yesu nyei kuv nziaamv. Haaix nyungc bun yie faaux tin-dorngh, kungx maaih Ziouv Yesu nyei kuv nziaamv. Ziouv yiem ziepc nzaangc hnyouv nziaamv, njaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc, weic yie kaux ninh nyei nziaamv, yie nyei hnyouv ziouc zouv duqv baeqc laangh. Hnangv haaix nor hingh jiex Saadaan, oix zuqc kaux Yesu nyei kuv nziaamv. Haaix nyungc bun yie duqv njang-laangh, kungx maaih Ziouv Yesu nyei kuv nziaamv. Ziouv yiem ziepc nzaangc hnyouv nziaamv, njaaux yie nyei hnyouv cing-nzengc, weic yie kaux ninh nyei nziaamv, yie nyei hnyouv ziouc zouv duqv baeqc laangh. Mbuo zueiz duqv, ih zanc mbuo zipv mbuo nyei fin-saeng faaux daaih bun kuv fienx mbuo muangx oc. Hello. Hello. Okay, good morning. Wow. Baengh orn ndorm oc. Zoux bun mbuo m'zing nzang deix. Laengz zingh Tin-Hungh. Za'gengh a'hneiv haic. Ih hnoi mbuo duqv yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. A'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Aamen. Yaac laengz zingh ninh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic, baaux jienv za'gengh haiz hnangv yiem tin-dorngh wuov nor. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziux Ziouv. A'hnoi mbuo za'gengh piatv mi'aqv. A'hnoi za'gengh longx nyei hnoi. Mbenc gong nyei mienh mbenc duqv longx haic. Laengz zingh naaiv Tiffany fai Dorn Nyaam ninh mbenc duqv longx haic. A'hnoi yie gengh buatc yietc liuz mv buatc jiex, jiex jauv-siqv ndongc naaic camv. Mbuo gorngv maaih school wuov, school teaching how to make a net the eight, right? Zeiz oc. Ninh mbuo ciqv jauv-lorqc nyei mienh yaac za'gengh haih, beu njuov gengh haih, nyiemc jauv-siqv yaac gengh haih, ziex nyungc mv buatc jiex, benx yietc norm horqc dorngh njaaux nyei a'hnoi. Zeiz hnangv mbuo sienx nyei aqv. Amen, amen. The best. Laengz zingh haic oc. Laengz zingh ninh mbuo zoux duqv longx haic a'hnoi, dongh mbuo mv daaih deix mbuo piatv mi'aqv loh. Yietc liuz mv haih beu njuov, mv haih ciqv jauv-lorqc aqv, mbuo mv daaih deix. Laengz zingh Tin-Hungh. Yie daaih lorqc, mv baac yie mv haih beu, mv haih ciqv. Ninh mbuo ciqv daaih ninh mbuo bun yie ndiux nzauh nzuonx siqv nzengc guangc nzauh biauv aqv. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo nyei jiu-baang gengh maaih zingh nyeic zoux ziex nyungc kuv sic cuotv daaih, orn mbuo jiu-baang nyei hnyouv, tengx mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en za'gengh longx haic. Mv buatc naaiv remote. Understand? Oh. Thank you. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yie gorngv hoc dauh Ziouv njaaux daux gaux guangc bun oc. The Lord's Prayer, forgiveness. Mbuo gorngv taux Ziouv Yesu njaaux taux mbuo daux gaux nyei jauv, jienv nyei yietc nyungc heuc mbuo zuqc guangc zuiz bun doic, guangc zuiz bun laanh. Guangc laanh nyei zuiz naaiv longx haic. Ziouv Tin-Hungh ninh njaaux taux ninh haengh douh, njaaux taux mbuo ih zanc mbuo ziangh jienv naaiv seix zaangc za'gengh longx nyei, benx kuv ndie, zorc laanh laanh nyei hnyouv, yaac haih guangc laanh laanh mienh nyei zuiz. Mbuo mangc taux Ging-Sou gorngv mbuox taux mbuo se Ziouv Tin-Hungh, nduqc weic Ziouv haih guangc duqv mbuo laanh laanh mienh nyei zuiz. Mbuo baamh mienh haih guangc, yie haih guangc bun meih, meih haih guangc duqv bun yie nyei. Mv baac Tin-Hungh mv guangc bun mbuo nor, mbuo nyei zuiz mv haih ndutv. Zeiz nyei fai? Mbuo qiemx zuqc mbuo nyei Ziouv, hingh nernh jiex nyei Ziouv Tin-Hungh haih guangc duqv bun mbuo laanh laanh mienh. Hnangv nor mbuo benx zuiz-mienh nyei ziangh hoc, mbuo zuqc daaih lorz mbuo nyei Ziouv. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih guangc bun mbuo. Mv gunv mbuo zuiz ndongc haaix hlo, mv baac ninh haih guangc duqv bun mbuo nyungc, se mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv oc. Ziouv aac, yie dorh ziqc Ziouv en yiem Ziouv nyei nza'hmien. Tov Ziouv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo fu-sux Ziouv taux ndaamv-dingh. Yie mbuo jiez gorn muangx Ziouv nyei waac, gorngv taux Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo baamh mienh. Ziouv aac, tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie Ziouv bou taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mbuo mangc taux da'yietv ginc gorngv taux guangc oc. Mv joux waac naaiv guangc bun. Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 12 yiemc, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo wuov deix mienh nyei zuiz nor. English say, And forgive us our debts, and we also have forgiven our debtors. Mbuo mangc taux mbuo nyei Ziouv gorngv taux mv joux waac guangc zuiz bun doic naaiv za'gengh jienv haic, benx yietc nyungc, benx yietc norm forv-zeih. Se gorngv meih guangc bun yie, nor nyei tin-dorngh Diex yaac guangc bun meih. Se gorngv mbuo nyei tin-dorngh Diex guangc bun mbuo, mbuo zuqc guangc bun ganh dauh. Ziouv Yesu njaaux nyei waac se gorngv taux jienv haic bun taux mbuo laanh laanh mienh zueiz jienv naaiv haiz Ziouv nyei waac. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo mv oix guangc zuiz bun doic nyei maah. An jienv hnyouv nouz jienv, qiex jiez jienv, zoux gau wuov gunv zoux gunv hlo aqv. Hnangv zanc naaiv mbaan wuov naaiv zungx gau naaiv, aav lamh deix mbeux aqv. Se gorngv mbuo mv guangc bun doic an jienv mbuo ganh hnyouv naaic, zoux bun mbuo ganh qiex zungx jienv faaux, aav deix mbeux aqv. mbuo hiuv nyei. Hnangv nor naaic Ging-Sou daaih gorngv mbuox mbuo jienv haic Ziouv Yesu njaaux mbuo, mbuo zuqc guangc bun mienh, mienh oix zuqc guangc bun mbuo, hnangv mbuo nyei tin-dorngh Diex guangc bun mbuo nor. Zeiz nyei fai? Zeiz gorngv aamen. Da'nyeic ginc gorngv taux daux gaux, daux gaux nyei waac oc. Daux gaux nyei waac. Yiem naaiv Maako Sou da'1 zaang 25 yiemc, meih mbuo souv jienv daux gaux nyei ziangh hoc, se gorngv meih jangx zuqc haaix dauh zoux dorngc meih, oix zuqc guangc bun ninh, meih nyei tin-dorngh Diex cingx daaih guangc meih zoux dorngc nyei zuiz. Haiz nyei fai? And whatever you stand praying, forgive if you have anything against anyone, so that your Father also who is in heaven may forgive you your trespass. Mbuo haiz nyei Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo souv jienv yiem Ziouv nyei nza'hmien mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, mv gunv mbuo zueiz jienv naaiv yie haiz mbuo daux gaux ziangh hoc, mv baac mbuo jangx zuqc maaih dauh mienh caux mbuo gorngv waac mv horpc fai maaih fiuv-congx doic ni, mbuo haiz nipc jienv win, qiex jiez jienv laanh mienh. Mbuo zueiz jienv naaiv mv baac mbuo hnyouv mv baengh orn aqv. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc mingh guangc bun wuov dauh. Guangc bun wuov dauh liuz, wuov dauh yaac haih guangc bun mbuo. Se gorngv mbuo guangc bun ninh lorz ninh yaac hnyouv longx, mbuo ganh yaac hnyouv longx, mbuo ganh haiz kuh yiem. Se gorngv mbuo haaix zanc daux gaux, mbuo caux mienh mv horpc jienv nor, tin-dorngh Diex yaac maiv haih guangc mbuo nyei zuiz, weic zuqc mbuo nyei zuiz nqaeqv jienv hnangv I^saa^yaa gorngv nor, douc waac mienh gorngv, mbuo nyei zuiz naaic hnangv ndau mbuonx nor, nqaeqv jienv yiem mbuo caux Tin-Hungh. Mbuo gorngv nyei waac Tin-Hungh yaac mv muangx mbuo. Mbuo daux gaux nyei waac mingh taux ndau buangh zuqc naaiv ceiling hnangv naaiv njongc naaiv, buangh zuqc daaih mbapc ndortv ndau ndau mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei zuiz caux mienh maaih win maaih wangv yiem jienv Tin-Hungh buatc mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv guangc bun aqv, Tin-Hungh mv haih guangc bun mbuo, mbuo ganh mv duqv baengh orn oc. Mbuo mangc taux Ging-Sou mbuox mbuo nyiemc zuiz naaiv jienv nyei, longx nyei yietc nyungc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'9 zaang, da'1 zaang da'9 yiemc gorngv, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Naaiv se Ziouv nyei waac gorngv taux mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz oc. Ging-Sou gorngv, English, a confession, if you confess a sin, He is faithful and just and will forgive us our sin and purify us from all unrighteousness. Mbuo mangc taux ziex nzunc mbuo mv hnamv taux gorngv nziex mbuo ganh maaih zuiz. Mbuo gorngv mbuo maiv zuqc nyiemc zuiz lorqc, mbuo mv zuqc daux gaux lorqc, nziex mbuo cing-nzengc nyei. Mbuo hnangv nor hnamv, mv baac hnangv a'hnoi jiex daaih yie gorngv wuov nor, dongh mv benx nyei jauv naaic mbuo mv dungx zuotc. Nzunc baav yiem naaiv baamh gen mbuo mv jangx zaaic gorngv ninh haih dorngc nyei aqv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic haih dorngc fai ziqc zuiz nyei jauv. Hnangv yie gorngv i buo nyungc nyei jauv a'hnoi jiex daaih, se gorngv dongh mbuo mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo yangh baamh gen nyei jauv, mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv hnangv baamh gen wuov nor hnamv. Mbuo mv zeiz hnamv hnangv Tin-Hungh wuov nor hnamv. Weic zuqc naaiv Ging-Sou gorngv, weic naaiv mbuo mv hiuv jiex daaih nyei jauv mbuo dorngc nor, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Maaih laanh mienh nor, yie gorngv taux naaiv oc, maaih laanh mienh nor, ninh mv gaengh sienx Tin-Hungh, ninh longc i dauh auv, i dauh auv. Taux daaih maaih norm hnoi nzaeng jaax mborqv jaax, ninh mbuo heuc yie mingh taux yiem jienv ninh mbuo ga'hlen, oix zuqc hnangv nor bun jeiv. Ninh gorngv ninh oix zuqc guangc ninh auv-dorn aqv. Mv guangc nor, gengh se haih kungx nzaeng jaax hnangv nor. Maiv baengh orn. Nyungc yie gorngv naaic gaax, meih caux haaix nyungc longx zinh ndaangc wuov? Ninh gorngv zinh ndaangc yie maiv hiuv. Yie gorngv maiv hiuv. Hnangv zinh ndaangc meih longc daaih meih maiv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih longc i dauh auv, ih hnoi meih maiv haih guangc aqv. Meih oix zuqc hnamv meih auv-hlo, hnamv meih auv-dorn, oix zuqc hnamv fih hnangv mingh. Se gorngv duqv auv-dorn maah, gorngv auv-dorn gorngv daaih mv nzuonx aqv ni. Hnangv nor yie daaih gorngv mbuox ninh, meih zuqc hnamv auv-dorn, zuqc hnamv auv-hlo fih hnangv nyei, maiv haih guangc. Se gorngv meih guangc nor maiv dorngc aqv ih hnoi. Se gorngv meih guangc mingh, se gorngv meih guangc duqv auv-dorn nor, meih oix zuqc hnamv auv-hlo, wuov zuqc auv-dorn mingh cuotv ndau aengx benx doh naanc mienh aqv. Weic zuqc meih mv hiuv Tin-Hungh nyei ziangh hoc, meih longc daaih ih hnoi meih hnangv nor zoux, meih oix zuqc nyiemc, oix zuqc gueix jienv nyiemc gorngv yie dorngc Tin-Hungh, ziqc zuiz auv-hlo. Ih hnoi tov meih oix zuqc laengz joux waac yiem Tin-Hungh nza'hmien zuqc daux gaux nyiemc zuiz. Se gorngv mbuo haaix norm dorngx mbuo zoux jiex daaih mbuo mv hiuv nyei ziangh hoc, mbuo dorngc naaic Tin-Hungh gaengh mborqv benx zuiz, ok? Mv baac se gorngv mbuo hiuv nyei, mbuo baac baac zoux nor, wuov nzunc benx zuiz aqv. Ging-Sou gorngv, mv maaih dangh siqv ziangh hoc meih jiex mingh jiex daaih duqv nyei. Mv baac maaih jienv douh siqv meih jiex nor, janx buatc zorqv jienv meih aqv, meih dorngc mi'aqv. Zeiz haah? Yietv maaih leiz dangv jienv mbuo, Tin-Hungh nyei leiz dangv jienv mbuo, mbuo mv dungx zoux nor, mbuo mv dungx zoux. Naaic horpc mi'aqv. Hungh jaa nyei leiz yaac benx Tin-Hungh nyei leiz. Se gorngv maaih jienv stop sign, mbuo taux mbuo mv dingh mbuo jiex nor, mbuo ziouc benx zuiz aqv. Janx buatc ziouc zorqv jienv mbuo aqv. Hnangv nor, Ging-Sou nyei waac mbuo mv hiuv wuov ziangh hoc, mv gaengh maaih leiz ziangh hoc sueih binc mbuo jiex, mv dorngc lungh mv dorngc ndau. Mv baac se gorngv mbuo hiuv liuz, mbuo aengx zoux nor dorngc aqv. Ziouv Yesu njaaux dauh mienh zorqv dingc dauh auv-guaav daaih. Ninh gorngv naaiv benx hienx nqox nyei mienh. Ninh mbuo gorngv oix Ziouv Yesu oix zuqc dingc dauh auv-guaav, ei ninh mbuo leiz zuqc zorqv la'bieiv daaih zong daic aqv. Ninh mbuo daaih naaic taux Ziouv Yesu, naaic gaax Ziouv Yesu aac, meih hnangv haaix nor gorngv, meih hnangv nor dingc dauh mienh nyei zuiz? Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh mv dorngc jiex zuiz, zorqv la'bieiv daaih zong ndaangc, zoi ndaangc. Haaix dauh hnamv, o, yie zuiz-mienh, yie zuiz-mienh, haaix dauh yaac biaux nzengc mi'aqv. Ziouv Yesu gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, yiem naaiv mingh meih yaac mv dungx zoux zuiz oc. Ziouv Yesu gorngv nyei waac mbuox njaaux taux mbuo, mbuo hiuv liuz Tin-Hungh, hiuv liuz zien leiz. Zien leiz oix bungx nqoi mbuo. Mbuo hiuv liuz zien leiz mv baac mbuo baac baac zoux nor, zien leiz aengx daaih ndoh jienv mbuo. Hnangv nor naaiv zien haic, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo yiem Ziouv nza'hmien mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo dorngc Tin-Hungh, dorngc mienh, dorngc gorx-youz, mbuo zuqc mingh tov ninh cingx daaih guangc bun mbuo. Mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh guangc bun mbuo. Mv zeiz hnangv Catholic nyei church, se gorngv ninh mbuo dorngc liuz naaic, ninh mbuo mingh tov dauh fin-saeng, fin-saeng guangc bun ninh mbuo naaic dorngc mi'aqv. Tin-Hungh mv guangc bun ninh mbuo. Hnangv nor naaic mbuo maaih zuiz, mbuo zuqc daux gaux tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Mbuo caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh gorngv, mbuo Ziouv Tin-Hungh ziouc guangc bun mbuo. Naaiv se zien leiz, se hnangv nor oc. Maaih camv nyungc yie bun mbuo mangc taux, se gorngv mbuo mv guangc zuiz nor hnangv haaix nor oc. Da'yietv ginc, Meih maiv guangc bun naaiv deix mienh nor, mv baac weic meih ganh, meih qiemx zuqc guangc bun ninh mbuo, meih ziouc duqv bungx nqoi. Hnangv yietc norm fangx naaiv, se gorngv mbuo guangc bun mienh liuz nor, mbuo nyei hnyouv kuh yiem, mbuo za'gengh haiz njien-youh haic. Se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo nyei hnyouv yaac mv maaih baengh orn wuov nyungc. Mbuo yaac qiex jiez mienh aqv, mienh yaac qiex jiez jienv mbuo. Mbuo nyei hnyouv mv baengh orn aqv. Se gorngv mbuo, mienh mv guangc bun mbuo, mv baac mbuo guangc bun mienh liuz naaic, mv zeiz mbuo nyei zuiz aqv. Mbuo nyei hnyouv njien-youh mi'aqv. Wuov dauh mv guangc, wuov dauh ganh nyei zuiz hnangv nor oc. Ziouv gorngv mbungh nyei waac, Se gorngv meih maiv guangc bun yiem meih nyei hnyouv, meih ziouc maiv hiuv duqv zien leiz bungx nqoi nyei jauv. Se gorngv mbuo mv guangc bun, mbuo ganh yaac mv hiuv duqv zien leiz se hnangv nor. Zien leiz naaic njaaux mbuo hiuv duqv guai. Zien leiz naaic njaaux mbuo hnangv nor guangc mienh nyei zuiz, weic zuqc Ging-Sou njaaux mbuo cing haic. Mbuox taux mbuo, mbuo oix zuqc guangc bun. Se gorngv mbuo mv guangc nor, mbuo mv hiuv duqv bungx nqoi nyei hnyouv, guangc bun mienh nyei hnyouv. Hnangv haaix nor nyungc, mbuo ganh oix zuqc guangc liuz, mbuo ganh cingx daaih hiuv oc. Se gorngv meih zuov taux meih haiz oix, meih ziouc maiv haih zoux aqv. Meih oix zuqc longc Tin-Hungh nyei eix guangc bun meih ziouc, guangc bun mienh ziouc duqv, ziouc guangc aqv. Se gorngv meih zuov taux meih haiz oix nor, meih ziouc maiv zoux aqv. Meih oix zuqc longc Tin-Hungh nyei eix guangc bun mienh ziouc guangc aqv. Mbuo mv dungx zuov taux yie haiz maaih hnyouv goiv guangc cingx daaih zoux nor, naaic zaih maanz mienh nyei aac. Ging-Sou gorngv heuc mbuo guangc nor, mbuo gengh guangc aqv. Zoux nor, mbuo gengh zoux aqv. Oix zuqc hnangv nor nyungc, mv dungx zuov taux mbuo haiz eix nqoi gau mbuo cingx daaih guangc nor. Norm hnoi naaic, dongh wuov dauh mienh zungv daic mingh fai oc, mbuo mv duqv guangc bun ninh, ninh zungv mv hiuv duqv mbuo guangc bun ninh oc. Mbuo nor zuov duqv ndongc naaic lauh. Da'hmz, oix zuqc ei jienv hnyouv, weic zuqc mbuo gengh nyiemc zien yiem hnyouv cuotv. Maiv zeiz nor, Tin-Hungh maiv haih zorc hnyouv mun nyei dorngx. Mbuo longx-longx zorqv daaih hnamv oc, se gorngv mbuo mv guangc bun mienh, mienh mv guangc bun mbuo nor, Tin-Hungh mv haih bieqc daaih zorc mbuo nyei hnyouv. Mbuo gorngv Tin-Hungh mv haih dorh ndie daaih nzaatv wuov nyungc aac. Se gorngv mbuo buov jienv baengc mv baac mbuo mv oix nyanc nqormh mun ndie, ninh maiv longx. Mbuo buov jienv baengc mbuo maiv heuc mienh daux gaux nor, baengc zingh maiv longx. Weic zuqc hnangv nor, mbuo nyei hnyouv mun nyei dorngx naaiv mbuo zuqc lorz Tin-Hungh tengx mbuo zorc. Mbuo oix zuqc guangc bun mienh nor, mbuo nyei hnyouv naaic za'naaic longx aqv. Hnangv jaax yie gorngv mbuox norm balloon nor naaiv, se gorngv ninh zungx gaux bouc nor, ninh, meih mv bungx ninh haapv nor, ninh ziouc mbeux aqv nyungc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv mun taux bouc naaiv hnangv nor, meih mv guangc nor mun taux bouc hnangv nor, Janx oix la'gorngv benx heart attack nor wuov, mbuo hiuv nyei. Mbuo mienh waac gorngv mba'nziu mbaaix nor. Hnangv nor naaic daic siepv haic oc. Mienh muoz-doic, mbuo mv dungx mingh taux naaic oc. Da'luoqc ginc, Bide gorngv, Bide naaic nyei waac oc. Peter asked a question oc. Mbuo mangc taux ninh hnangv nor naaic Ziouv Yesu. Bide aengx daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aah! Se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc gaux aqv fai? Yesu dau, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv. Oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Haiz nyei fai? Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Bide ninh daaih naaic taux Ziouv Yesu gorngv, Ziouv Yesu aac, se gorngv mienh dorngc yie naaic, yie guangc taux siec nzunc gaux aqv. Yie mv haih guangc gauh camv jiex naaic. Mv baac Ziouv Yesu gorngv mv gaux. Meih oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Naaiv za'gengh camv nyei, mienh muoz-doic aac. Hnamv daaih mbuo seix naaic, mbuo mv dorngc zuqc mienh mbuoqc naaic nzunc saah? Mv taux mbuoqc naaic mbuo zungv mingh tin-dorngh mi'aqv fai? Mbuo nor haih hiuv. Mv baac Ziouv Yesu hiuv duqv mbuo zuqc zanc-zanc guangc mienh nyei zuiz, Tin-Hungh cingx daaih haih guangc oc. Mbuo mangc taux Bide naaic nyei waac se dongh naaiv aqv. Oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun gorx-youz caux dorc nziex. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mienh dorngc meih nor, meih bun guangc mbu'ziex nzunc? Yesu dau, 70 nyei siec nzunc. Naaiv benx time aqv, time wuov mbuo gorngv multiplication wuov. Multiplication naaic meih zuqc 78 siec mbu'ziex. Mbuo mienh waac mv maaih gorngv oc, mv baac 490 nzunc mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo loz-hnoi mv maaih hungh, mbuo cingx daaih mv maaih fun-bienh oc. Fun-bienh se benx Janx nyei waac. Mbuo buatc naaiv camv nyei oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo sienx Yesu mienh, mienh ziepc buon mienh mv guangc bun mbuo, mv baac mbuo zuqc guangc bun mienh wuov nyungc. Naaiv se jienv jiex Ziouv Yesu Ging-Sou nyei waac mbuox mbuo, guangc liuz bun mbuo ganh nyei hnyouv kuh yiem wuov nyungc, mbuo bueix duqv njormh, mba'nziu yaac mv zuqc mbaaix nyungc. Naaiv se njaaux taux gox lunx laanh laanh, everyone need it. Mbuo mangc taux mv joux waac, Matv^taai Sou 18 zaang 35 yiemc gorngv, Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc zuiz bun gorx-youz zoux dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc bun meih mbuo. Haiz nyei fai? Naaiv Ziouv Yesu ganh gorngv nyei, mv zeiz yie gorngv. Mbuo mangc wuov Ging-Sou fiev jienv wuov, Ziouv Yesu ganh gorngv, se gorngv mbuo mv guangc bun gorx-youz nor, Tin-Hungh yaac mv guangc bun meih mbuo. Naaiv Ziouv Yesu nyei waac mbuo gorngv main point aqv, key point dongh naaiv aqv, nitv forv sei dongh naaiv, mbuo zuqc laanh guangc bun laanh. Tin-dorngh Diex Ziouv Yesu yaac guangc bun mbuo. Naaiv jienv nyei waac, zien nyei waac yiem Ging-Sou njaaux cuotv daaih. Mbuo laanh laanh mienh oix zuqc ei. Mbuo mv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv. Mbuo zuqc ei Tin-Hungh njaaux nyei waac dorh mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc, mbuo cingx daaih maaih baengh orn nyei yiem. Se gorngv mbuo mv guangc bun zuiz, mv guangc bun doic nor, lungh ndiev hnoi-hnoi mborqv jienv domh jaax yiem. Mv zuqc mingh go loh, mbuo ganh hmuangv doic mv baac buix bungx bangv nyei mborqv nyei. Mingh taux leiz-baaix dorngh buatc dauh hmien maeng, buatc dauh hmien omx, duqv zoux hnyouv mv hiuv, weic zuqc mv guangc bun doic. Cingx daaih hnoi-hnoi oix zuqc nyanc jienv nqorngv mun ndie. Hnangv nor naaiv mbuo mv dungx zoux oc. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc longc Ging-Sou nyei waac njaaux taux mbuo jienv haic, mienh muoz-doic aac, jienv haic. Yie ganh yaac oix zuqc hoqc guangc hnangv Ging-Sou gorngv nor, oix zuqc guangc bun mienh. Mbuo nyei Ziouv Yesu cingx daaih haih guangc bun mbuo, yaac haih guangc bun yie. Mbuo laanh laanh mienh sienx Yesu gorx-youz, mbuo zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo oc, mienh muoz-doic aac. Jiex daaih mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu juangc dieh nyanc singx hnaangx oc. Ninh gorngv, Do this, do in remembrance of me. Nor Ging-Sou waac gorngv, hnangv naaiv zoux weic jangx taux yie. Ging-Sou nyei waac mbuox taux mbuo mengh nyei, mbuo jangx taux haaix dauh? Mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu. Mbuo mv zeiz jangx taux mbuo ganh. Mbuo daaih naaiv mbuo weic haaix dauh? Mbuo daaih naaiv weic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Maaih weic Ziouv, maaih weic Tin-Hungh, maaih weic Ziouv Yesu za'gengh hnamv mbuo, guangc mbuo baamh mienh nyei zuiz. Ninh ganh oix zuqc siangx daic, oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax. Maaih haaix dauh haih zoux duqv hnangv nor? Maiv maaih haaix dauh zoux duqv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu, nduqc weic Ziouv haih zoux duqv, haih guangc duqv mbuo baamh mienh nyei zuiz, hnamv gau mbuo oix zuqc mingh taux ziepc nzaangc jaax. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, hopv singx wuom, mbuo jangx taux mbuo nyei Ziouv, maaih weic Ziouv hnamv mbuo, daic yiem mbuo nyei dorngx, daic weic meih, daic weic yie. Mbuo maiv zuqc daic wuov nyungc, mv baac mbuo nyei Ziouv daic weic mbuo. Haaix zanc mbuo nyanc singx hnaangx, mbuo jangx taux naaiv. Ih hnoi hoc-dauh yaac gorngv taux Ziouv guangc zuiz bun mbuo. Mbuo yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv Yesu nyei buoz-nziaamv jaaix haic. Hnangv jangx ninh mbuo baaux nzung gorngv, Ziouv Yesu nyei buoz nziaamv, mv zeiz buoz nziaamv naaic. Ninh gorngv buv naaic, Ziouv Yesu nyei buv naaic. Nzung sou baaux wuov ninh gorngv buv naaic. Buv nziaamv haih nziaaux duqv mbuo nyei hnyouv, guangc duqv mbuo nyei zuiz, mienh muoz-doic aac. Mv maaih nyungc oc. Mbuo nyei die maa yaac mv haih guangc mbuo nyei zuiz. Hungh diex yaac mv haih guangc mbuo zuiz. Zinh nyaanh yaac maaiz mv ndutv mbuo nyei zuiz. Kungx mbuo nyei Ziouv Yesu nyei nziaamv, jaaix haic nyei nziaamv, cing-nzengc haic nziaamv, dongh wuov mv maaih zuiz nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv. Mbuo baamh mienh dauh dauh nyei nziaamv maaih zuiz, la'hopv. Mv baac mbuo nyei Ziouv Yesu nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv, purity, mbuo gorngv purity blood wuov, mbuo nyei Ziouv Yesu nyei nziaamv, cing-nzengc nyei nziaamv, haih guangc duqv mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux, tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv nyei hnamv. Se gorngv mbuo maaih haaix laanh caux haaix laanh mv horpc doic, mv bieqc hnyouv doic, dongh norm ziangh hoc mbuo daux gaux, tov mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo oix zuqc ziepc zuoqv nyei hnyouv nyiemc zien nyei waac. Mbuo za'gengh nyiemc zien daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv cuotv, yiem mbuo m'nqorngv-famv cuotv, bun Ziouv gengh guangc mbuo nyei zuiz nyungc. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv naaic mv tengx mbuo oc. Ziouv mangc buatc mbuo m'nqorngv-famv, buatc mbuo nyei hnyouv. Nzunc baav mbuo ganh mv buatc mbuo ganh, mv baac mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo nyei. Mbuo daux gaux oc, daux gaux liuz mbuo caux Ziouv juangc dieh nyanc singx hnaangx. Haa^le^lu^yaa, Ziouv aac, yie mbuo se benx domh zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen. Ziouv Yesu nyei waac njaaux taux yie mbuo gorngv oix zuqc guangc zuiz bun laanh, oix zuqc guangc zuiz bun laanh, hnangv yie mbuo tin-dorngh Diex guangc zuiz bun yie mbuo nor. Ziouv aac, yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien, yie mbuo se benx zuiz-mienh mv dunh yunh. Ziouv aac, maaih ziex nzunc yie mbuo zoux dorngc, maaih ziex nzunc yie mbuo hnamv dorngc, maaih ziex nzunc yie mbuo zoux mbapc piatv, mv ei Ziouv nyei waac, ziqc zuiz yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Tov yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv Yesu Giduc, dongh daic yiem ziepc nzaangc jaax jaaix haic nyei buoz-nziaamv liouc cuotv, haih guangc yie mbuo baamh mienh zuiz, yaac haih nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Ziouv aac, yie mbuo haaix zanc nyiemc yiem Ziouv nza'hmien, Ziouv za'gengh baengh fim nyei guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo sienx gorngv Ziouv guangc liuz, Ziouv za'gengh la'kuqv. Yiem mv bung lungh gorn zoi mingh bung lungh gorn, Ziouv la'kuqv nzengc yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se korv-lienh yie mbuo nyei Ziouv, hnamv yie mbuo nyei Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh yie mbuo Zaangc Diex oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo mbenc singx hnaangx cuotv duqv. Mbuo daux gaux dangh oc. Daux gaux laengz zingh daaih. Mv maaih fon-ndutv fai? Maaih laengz zingh. Hello. Oh. Weic zungv jiu-baang doic gapv hnyouv daux gaux oc, weic naaiv wuov singx hnaangx singx wuom oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo ih hnoi aengx taux jangx taux Ziouv nyei njoux en, jangx taux Ziouv nyei siev jienv Ziouv nyei ziangh maengc daic weic yie mbuo nyei zuiz. Mbuo mouz dauh yiem yie mbuo hnyouv nyiemc cuotv, Ziouv aac, tov Ziouv guangc nzengc yie mbuo nyei zuiz, yaac yie mbuo haih guangc ganh dauh nyei zuiz hnangv Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz nor. Ziouv aac, yie mbuo jangx taux Ziouv siouc kouv yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo nyei zuiz. Ih hnoi yie mbuo nyanc norm njuov, bouc norm zaanv, Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo haih horpc nyei yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien oc. Ziouv aac, yie mbuo zanc jangx taux Ziouv nyei en, yie mbuo laengz zingh dor-ziec dengv Zaangc Diex Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Instrument check. Gauh hinv. Guitar, piano. Ziouv aac, yie oix meih zoux yie hungh, hnoi-hnoi gunv yie nyei sin. Yie ganh nyei maengc yie fungx bun meih, se maaih njang hnangv nyei Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem Ziouv zaangc jaax-ziouv kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnamv naaic, Ziouv maaih mienh nyei zuiz daaih. Yie oix zuonx mingh mangc Ziouv nyei nzou, meih buo hnoi bueix nyei dorngx. Nzauh haic nyei gorx-youz yiem liuz meih, ih mienh Ziouv daaih mangc zoux. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem Ziouv zaangc jaax-ziouv kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnamv naaic, Ziouv maaih mienh nyei zuiz daaih. Hnangv naaiv dauh Maa^li^yaa dorh ninh jaaix haic nyei ndiev caux zoux. Yie oix fungx yie nyei hnyouv bun Ziouv, yietc liuz bun meih zoux Ziouv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem Ziouv zaangc jaax-ziouv kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnamv naaic, Ziouv maaih mienh nyei zuiz daaih. Bun yie hnoi-hnoi ndaam Ziouv zaangc jaax, gan jienv meih yie nyei Ziouv. Bun yie nyei loz-mienh zien-zien daaih, kungx Ziouv yiem hnyouv ziangh jienv. Bun yie maiv haih la'kuqv Ziouv daaih, yiem Ziouv zaangc jaax-ziouv kouv naanc haic. Zanc-zanc jangx zuqc Ziouv meih hnamv naaic, Ziouv maaih mienh nyei zuiz daaih. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Ziouv Yesu zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh ziouc maeqv nqoi bun ninh nyei sai-gorx fai haengh douh heuc zorqv daaih nyanc aqv. Naaiv se yie nyei sin oc. Mbuo yietc zungv nyanc oc. Maaih deix maengv gaengh nqoi oc. Ziouv Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, cunv bun ninh haengh douh mbuo heuc zungv hopv aqv. Naaiv yie nyei nziaamv liouc cuotv daaih guangc mbuo mienh camv nyei zuiz, mbuo zungv hopv oc. Yietc zuangx jiu-baang gorngv, Aamen. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc.